twi kwbangma allegation tisaka. Raja, raja ya hwnwi kok silchamung tisaka. Mukut hit raja hwnwi kok silchamung tisaka. Raja hwnwi se mani ya hwnwi bo kok silchamung tisaka. Hwnkhe abono le nwng bobo hai nangjak, nini comments tamo tongnai aboni twi? Wanjwi rok to agi bo raja wngmani. Maharaja Bir Bikram, Kishore Manikya Bahadur ba bini age Birendra Kishore song tongphuru bo. Raja rokno wanjwi rok oro phaio, hoi suliwi chanani, ha? Mannani bagwi. Mannani bagwi, Brahmon wngnani, chini jato to muchi methor bo kwrwi, aphuru bo muchi methor wng phaio hai se. Raja to a ma tukha ble Tiprasa o muchi bo kwrwi ble, napit bo kwrwi hai se. Ma tukha. Ar chwng to wathop bai se puja khainai rok, wngkha ba mondir aro lukhna raja rok bo Kolkata rok thangkha khe, Kalighat rogo mondir rok berai khe chini raja rok bo amtwi rok tutrwng bwla age hai se. Twi phaikha amtwi rok. Aphuru to wanjwi rok suli chanani bagwi phaio. Tak bo chini Maharaj Pradyut Kishore no ani slai bo 10 bosor kusu hai se. Ha, bono se chwng ang Maharaj hinwi manio. Manio. Bo phaikhe bwsao, respect rwo, tak TV bo rin sao ang hai. Bono chini Maharaj hai. Mukut to de tong kwrwi de, na bo hilik jagwi de berai kubun jaga tonkha, haiba Maharaj chini. Hai ble. Are ang koyek din age, koyek mas age, Radhanagaro kaisa dukano, hotel kwrwi diba? Radhanagaro koyekta hotel tongla age. Aro a dukan rok swbaijak ya kho, aro thangma se hotel malik Pradyut dare sei din dekchi ei dik diya jaite hinwi sa. Bo Pradyut hinwi swngkha ang. Pradyut dare deklam ei din jaite. Guide koira gese ei dik diya. Bo Pradyut no hin. Ade ei je Maharaj. Hwnkhe bono se sadharon ekta hotel wala se bono Pradyut da nungo. Hwnkhe Maharaj ni bwkha bainani kok ya, bo raja ni bwthwi bini thani tongo. Ang khe bono hwno raja hai khe choli di, kirinani kuno kok kwrwi hai khe. Ha? Ebong Chandan Chatterjee ba Arup Nath song tak je khai tongmani. Amo to actually Chandan Chatterjee bekti no ta nai di, Arup Nath no ta nai di. Pura wanjwi rokno kintu a Chandan Chatterjee bai Arup Nath wansukma hino maximum borok amtwi khe wansuk. Ang joto wanjwi no saya, kintu maximum ayang narni jara phainai rok, Bangladesh ni jara kukubui phainai rok borok kintu Arup Nath bai Chandan Chatterjee hai. Oro jara achaikha wanjwi rok, agini simi adi theke tongnai, borok kintu Maharaj rokno jehetu agi tujak kha borok respect rw, somman rw, borok bo Maharaj no nungo hai. Kintu Bangladesh ni jara 30 bochor age, 20 bochor age jara phainai rok, abo Maharaj rokno somman rwya. Tabuk je Chandan Chatterjee hai khai tongmani, ang le omono kirinani kuno kok wngjak ya, sorkar no chwng chap ma rwnai. Ang koyek din, miya da koyek din age bo sakha ble interview o, je MACAB ni chwng movement khlai phuru, Bye bye India, hello China hinwi boroni editing khai phano thepai ri phai khna hai te. Chwng to ma riya, chwng dagima bo kwrwi, ar chini leader rok amtwi khai kebono organize khai chirik di hima bo kwrwi. Anthony no Radhapur thana jera khaikha. Sir Ranjit no TYPC ni je chairman Ranjit Debbarma no 3 ghonta achuk ri tonkha Radhapur thana o jera khaikha. Pura TV rogo phunukha. Ogur Debbarma Tipra hani president no tlang jera khaikha. Ani proshno khe Ranjit, Chandan Chatterjee Tripura phai phatan borok boktita rw phaio. Somogro, somosto Bangali ek ho, sambagi ek na sabani. Tiprasan biruddhe? Ha, Halam Noatia, Debbarma Jamatia ni biruddhe ne ek wngdi hinle. Bini abo khai wanjwi Tipra rwlainani kok ya diba, sampradayik kok ya diba? Nwng khe tang nai tongkha, suit pocket o yak khonogwi Biplab Deb. Ekta kichu ghotona wngkha Biplab Deb ni bangra ki yogwi de thano bai te. Tabuk aswk sohoj ya hai se Ranjit. Je Tiprasa no horsan horo paiwi wanjwi je ekta oro santi khai tongnani wanjwi rok bo ha din thang hai se. Ha? Iraq ahai desh no se bom ri ses khai si hai se. Ha? Ebong dike dike wanjwi rok omo sinan banta. Idaning kalo kintu somogro Asia o Chin, Japan, Thailand, Vietnam je chini chehara solnai rok somosto Mongolian kintu ek wngwi tong. Ha? Social organization, not political. Wngya kha ani interview naiwi Animesh Debbarma deshdrohi kok sao bono arrest khai. Are amake arrest kore kichu hobe na. wngwi tongo amtwi hai se. Ha? Mane Mongolian rok ek wngwi tongo. Ebong Tripura o wanjwi rok je chwngno hai khai tongmani, China o naki abo kok kakha, ebong wngkha obo Thailand o bo abo recently ekta wngkha ang nukha, net o nukha, aro kok kasakha je North East o ya, Tripura o je chini bukung kiting rokno oro satok pitok khaijakmani, abo chwngno solya jat rok se phai khaio hwnwi kintu kok kai tongo. So, somogro Asian countries no bad rwui jodi Tripura o 10-15 lakh chwng borok kwbang hwnwi jodi borok chwngno kasrepnani chesta khaikhe ta, abo kubun dike phan turn wngwi mano hai. Ha? Chwng jodi tini Thailand o khar thangkhai chwngno jaga rwo. Chino khar thangwi chwngno jaga rwo hai se. Karon chwng sollai ble, kintu ekta wanjwi Debnath Chakraborty thangwi Thailand o asroi nana kok wansugwi naikhe to kok tuknai hai. So, wanjwi rok bo ang ma sao kiri di norok bo hai. Norok jara sikkito tongnai wanjwi rok bujok di nong osikkito wanjwi rok. Chandan Chatterjee, Arup Nath hai borok no wanjwi rok bo bujok di. Ha? Norok jaga kwrwi, ha kwrwi, nok kwrwi, Tripura nok tang mankha. Nokno chwng joto nokhor thangni hin saya bwle hai te. Belai bangkha, chwngno thangna lama, chwng kendriyo sorkar ni se sano. Tamle bong osubida wngjakha ba oro somogro wanjwi ek wngnani hai te. Sam birudde, chin birudde, chin birudde nok ek wngkha mane nok thwinai hai te. Somogro wanjwi oro ek wngkhai, somogro North East ek wngkha bahai wnglainai. Somogro Asia ek wngthakhai tam wnglainai, kokni kok ta. Ha? So, Ranjit, wanjwi le ekmatro India ono tongo. Kintu naina thangkhai chini Mongolian borok rok, amra muya khai, Vietnam o muya khai, Chine o muya khai, Thailand o muya khai, amra wak bahan khai, Chin, Japan sobkhane wak bahan khai. Chin le culturally food habit bai se chwng milijak hai. Ya? Ekmatro thangwi abo prochar khai miyan bagwi se bwlai te. So, amtwi বাইরের থেকে লোক oro phai phaiwi aya eibabe jodi iye kore, ha? Chini bo phatarni phainai ta aphuru khe wanjwi rok goti tam wngnai ba, ha? Kebo Chin desh ni phai jodi wanjwi no humki rikha, abo wanjwi ni obostha tam wngnai. So, wanjwi intellectual আমি সম্মান দিয়ে বলছি, এই জায়গায় যাবেন না, aro ta thangdi.